Please, if anybody know Brother Kevin for Paris, tell him to call me. Brother Kevin, Oviesan, I want to pay a call. Brother Kevin, Oviesan, Deni Fiani. Wow, from Paris. Brother Kevin from Paris. If you know say na you, make you call me. You know me very well, and I know you. I no get your number for call you. Guy, you know me very well. What time I will not call you? I no any Oviesan no. Iya eha no, erio ya ta mame o, edeni ya mo te do mara ebe store. Iya eha no, very ya wo we je ya kin, but I don't believe. A girl we ri yen go be Spain. Four. Four. I will ri yen go be Spain. I know you well, well, and you know me. Hello. Hello, hello, Jay. Osaitiwe, Osaitiwe. Wa tọ pẹ̀lú wẹ́sẹ̀ o, wẹ́sẹ̀ kàkàbọ̀. Sawẹ́sẹ̀. Tẹ̀síma níbi iye tó dáhùn. Ìjẹ́ topic lọ́rọ̀ sọ náà, ẹ yóò ní contribute yìí. Elédè náà ti ẹ bá, ìdísàdúrà kẹ́kọ̀ọ́ elédè ni. I'm very sorry. No matter what way, ìpè ẹ́ do. Iya gwa play love, iya show love. Iya Ẹ̀yin ọ̀pá ẹ̀ta mama, ẹ̀bùn ni bú wà tá. Ẹ̀bùn ikú ni bú wà tá. Mommy Jore, when you are in a relationship, èmi nu di ere ẹ kí n abi enu ẹ. Okay. Uga dey love me, dey love inu ẹ. Uga dey balo me, dey balo inu ẹ. Ikú ẹ̀dọ̀, èmi ní àdè náà dá fún yà, dá fún yà dè níyà. Only the truth of the matter. Okwu okwu aside on negwa play love. The person mumu ade table we okay ame ya welcome you we. Woman na sure love, expect the love inu ẹ go dey gbé. If the ekene oboje or ikú ẹ̀dọ̀ ọgì mo ya need ni appreciate mi ni ya need ni ya na ya show love ye. Na ya gba Ẹnu we aka we no pia no unu we unu pia ni we ga we kpaka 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 kpaka. So what do you expect from him? So no enu bi no mama kan bi enu e. O me relationship ya. Eno do ma na ni ma je na. Ma mi o mi video ba je o ba love da ya je. Ono ta wo wo video ba show love bi. The love dem ya show yi. Awo wo ki ya vie. Iya vie ya ruwo ba lo ya ni ruwa ki e. Iya ne love ro pa ni a show. Ma ni kwedo, ma ni di ma step up. Ni ma show love, ni ma da ma, ni ma respect da ma, ni a gba lo, ni ma de ni ya. Then ni a de ni ma re gba lo ni ya. Because no ri me gbe me ya zere, o gbe me ya zere je. Understand? So we get to show love ni. I need na only any no gba inu bi ede. O ma ki a de ni o de gbe. O pa nu ya ma no ka me ya ma no. So ma ni di ma correct point ni wo we ni a gba show love ni a ma ke ni a ka bo ke. Ni ma ni ko ni ma de try ma de a ke ni a. Oni me mi wo je no ke. O sa ti wa so pe o. We se je. Sa ka gbo. Nga ewe ọdafan we show love da wo we do tie. No we gonna marry. Hello. Hello. Mommy, I talk to you. I talk to you. Ọba no gwa for ba no we ikwe ma we emi awo and no show love ya show the mommy ikpe soro mo fi ya we tell ya. Iya va lo ya show love. Ikona ni wa disagree with you no taba we we emi ni ya le we o wa ni hin ma de work ya talk. Ikpe soro mo emi ho fi o fi ya we se ni ya. Iya ni iya ni. Ese ma love we but iya ti show it. See me here see. Iya ma na ya prove love la dia. At all, at all, mommy, at all. Not our making the only one, only Igbo Yoruba. Yeah, show love is a yedo visa. Not our making mommy. Only here. Okay. We see. The emi obe ni abe ze ge be ta. Vosi enu wa na gwoda fun wa do a business. Ekene profit lala dia wa ebere vosi e. Wa gwa ogu wa do a business. Igo no la. A wa we o boyfriend wa. Igo no la dia wo wa ebere vosi e no na ro verio. Then after 3 months, o we gbe we do mi we. Igho re. We we no e we ekini ma do ri la wa we no. 7. Oh. 5. Hello. Hello, Mommy Yeri, I talk for you. Ise wa to. Lo we wo do. Hello, ne ko yi. Mommy, matter if I will up, we na ka to kwa ne. Understand? So, what's the, anytime we have a matter, una, you know, me, we said this, we are ready. We are there, just say, what's here? Understand? So, matter no more about na, if we are one of the one, if we go to cast clear, ihe ga egwe ihe do manya egbe ihe le kobiri ayi gana no kai pa. So any do agba yi ihe do gwe. Wọ́n understand me now. Okay, ya papa woman no gwa London ba. Ono pa ete ma gbon, I'm sorry to say, ono pa ete ma gbon ni no la me yo. Okay, wa wo ni lo ku. O ku appreciate we wu we le ni. Okay, what you will le no do ga wu no ke do appreciate e. Okay, ni oku no ke gun abana. De yo pa me wo no da fo no wi ye do ya appreciate ni. De yo pa opo kwa mo na de mo to mo ne. A ori de ne. You understand, Mommy? So, mati, na when you can say clear, ne, ni agwa yo ne. A ni o pa ne go appreciate ni life na, o ne go appreciate ku. Wa wo na ba appreciate ku, wa ti wa ni ai bo ta re ori. Iye de go appreciate ku. Iye de wu no ye do. Ye ne da na wu ya mi no pe a, ye do ni a be o, ri a wo mi da ni. Ye na itu no. Mommy, yo ti akwa. Wa we umu ganu se ye se nu no wa. Mana sa di mene Mommy. Ene ba buta ye, mata no we mure na. I gba nya ma, o nya. So we bi ama la ke we ni do ya play love on ya. We ni ale kobiri, ko kobiri we gana ya lele. O wa da sa di Mommy. So one contribution we me ni we ni ta Mommy pa si we. Yes, I do. We see. Ika we gie. Awe do wa mala like when you do ya play love we wa le koko bi. Eme koko biri ni mu la social media, eh. Mamu ere e nini. Iji owe welele ya. Koko biri. Ika we gie ne. Hello. 3, 3, 7, Anybody no contribute, eh? 2. Wa ri a contribute, ute ma di we. Hello. E ta bi oma. E o sa ti we. Ko ye me ni ye. Eti. Ijo bie. I don't know how to. Ogba gbe je me. O sa ti we. Mo mi wa ri le ke de. Mo mi yo ra te ope e, ni da gbe ri e no e. Ise. Iwa ada re mi no sunu no da ni ka praise we yo ni ne. Mo mi yo re wa te ope e. Ise o. Iye ko we birthday celebration, we anybody marriage. This time when I we the ogudu we mi want. Ite ajo ime mi no meaning no de do na do we, yes. Ogudu we mi ni ona do la dia we no de. Omo easy na. Ah. Ime ke nwa, ni me ya nwa se, me nwa se na. Ori o ni ase o, gbe mi we ya o ni me mi ko no e we. Imo mi yo de wa to pe e, ide gbe ti e do. Ise. Ko je we ni ye. E topic no ro to na ye o ni, ni di o ta pe. Brother Egwi o. Awi pe e do gwa show love. Because si eni ena gwa show love. Ose mera we ni gba do gwa yo. Mommy, irie me ba, wa ya wa to wa pe no we ri ma no ba mi we, a water the only tank. We Ghana o show love, Igbo show love. Ne we bo, ime na do mi we, Igbo show love, we Ghana show love. The Nigeria na na bi me, o te do na na bi me. Imi da ni bun. Even eri me pa ja wi gie mi, bi o mi awe mi no ki me ja wi gie mi. Me na nyo wi gbo no mu keke. O ji ga mu keke, o ka le ji ga mu keke ya mu kugbo de. Amagba. Me ire pe o te gbukere. Oma sunu. Di oma ri, ori okma, ori ugbo. Ọdafọn eri kẹkẹ, ori kẹkẹ, ori kẹkẹ, ọna tape pa wan, bi yan tape pa wan no. Ni na de wa go da fo go kan do mu ye, omo e kugbo de. O te do na sunu. Me me mi e de igbo ya Ghana. Ọ rịọ mụ okeke, ọ tụ me ma. Me ma mi de okpia. O te do na sunu. But e wana, ihe na do aka na we ikpia Edo, ihe show love. Ikpia Edo wa show love, mọ mi kakabọ. Ma ni ikwu ima no se, ma na ne na no se we bo ne no, ma ije love ni ba because of ina like topic ọkpa nu mu re ba we, e a ne be ne nu do ka mo, ku ka mo bia ni we oye. Wa gi a ne be ne adin do ka mo bia ni we oye, bia ni show love that way. Nu do me mi. Believe go mi e be ne pa na ti no, e bo nu gbe to gbe gwe wo re gbe. Yes. Pa na ti no. So o ke ni ma te matter. Ikpia Edo show love, mommy. Èmi ọdún sí èmi, ikpia Edo na show love. And hello, ya me tore. E so le ta we iye gwa ku we bedi. E ma tagile me do. O understand now? If we so raw, if we so raw, I want to punish our wife. Oh, so the bedi. Ye mo da gbe kan, bia mo da boropa. Ọgbọn sọdà fún ẹwọ ẹrí kéré, ọdọ yẹ bẹẹdì gbìyànjú ẹ. Ọwọ fi hàn ya lọrọ. Which is okpia nu ya yẹ bẹẹdì lọrọ, ọra zo wọ kpagbera wa wẹ ni. Ọmi kò nọ se nọ ẹha, nọ ti ẹ. Akọ ẹni do wash it on you, ẹni azọ ẹrẹ bu. But wọ ya gbọn lọrọ. Okpia ne mo gọgọ, wo wa, ẹrẹ peace wo wa. Ikpia sọrọ ikpia Edo. Ọzọbọ vwi nwina, even me nọ guan nọ sunu da me, me na ro wowo. Ọ, ya zọbọ nwina ya di owo do asi me. Ew. We, a ga ti a wa nwina kian na nia, wa ni wa be rie na nia. A wa nwina kian ma so wa ni die na. And really, even ni gie mi ya yi ya do wari o de yi. So it's good to be good. Na tell matter. Ikpia Edo wa show love because he may mean even we mana. A wi ikpia Edo so ema, ikpia Edo so ema. Ikpia Edo wa ro, obi obo bono da bie. O ku oyo ye na mi go ku oba no. You understand now? But me me mi Igbo, me me mo wa, ibe mo wa na ebi Igbo, me me mi Igbo do di oye, ori e ba yo o ku oye, ima mi ede. Obi ri Edo na mi o. De ya be no wo takpa o. Vosi enerima, vosi enerima wo ere so vivi Edo ni na accept we ya ha mi we ya ya gbigbe agia, iye ya accept vosi e. E ma understand the mommy, they repeat it. Ave me so ni ga die we bo. Eri ya die a we e, we ya die we bo do gbigbe agia, vosi eneri ya na ku e. That's ere no be money. Ere no be mo, vosi eni ya na accept. Be ye wo be ya accept. Mommy, mommy, ibu evano. Ni ka va awi ibu evano ki because we gbo ma ya wi give. Ni ka ma wi ibu evano ki, if owo ka owo, umwe so dono we. Iya ma like e, imine we bo ni ga dere ya ono ya zo fo awo pa de we ya fi ori owori e to scatter that marriage. Okay. Only number one. Number two, agboni mari do sesi na, eri marriage ma, na do fia o ye me go se mane emoni ya bie. Wa, e baba o no rere yin GP. O ma gi o no wini wina ne ri ye be wina, no ya ko kiye. O sign e wini, o mo ni pa die we bo. Ana agele so we bo ni, e baba ni akawe so person aka mo oda. Ko no mo mo. Me mi ni bun. Okay. Odo aro wa egbe GP gi a, egbe GP gi ro do, e me mi ni bun. Ero o egbe GP gi re. Okay. Eni ya di sun emi, ni ro me ni bun, ya sign out those things ni. Even iye so ro ni me jo we Nigeria. Omo ki ari obo ye bo, era na ari obo ye ye ke ove bo. Ew. Understand now? But I think he wear a money, a good life in area ne. Good ego. So, mommy, ego, odo zage, evi ni bun, odo ria evi ni bun, evi ni bun ro ni go do ria. This time around, concern ewe bo no do re na. Ni bun ro, no ria e. Even owo pa wo, idogbo ni na sunu, wa ri ere, ki me ko wa na ri eja wa ta lo ko di mani. 18 years, ge, ori oka kere. Era ri ere na ri adie we bo, odo fe bo ne. Understand now? So, which is, ara we no yo kan ni, we Friday boy, no we mess in Friday boy. Wa virgin we bo. So, mommy, Mama, ni be mama, be west. Ni, no, mommy. So, ni aba o, ikpe di ma se love, we no ti aba. Wa, even the girl ni ka say aba wa gi ma ye mi ni ma me, na so mi te enegbe, na get the love error. Oh man, even more. What's so? So, come on me. Hello, God bless you. Everyone, 2 minutes. He said, Good evening, ma. God bless you. Come on me. Mommy, I see my husband picture, so I make a call. Okay, na your husband. Na my husband, mommy. Okay. So, yesterday. Now I explain. I see when you talk about Spain girl, right? Na Sandra be her name. Maybe na Sandra. Sandra Urelania. I don't know whether na. So, mommy, I don't get say Europe now, eh? He ain't like original. Now prepare your talk. Me a wa we na, iya o wa we kaka. Iya, me o we, me ga restore, i ga restore we 2012, i ga restore we, we ni. Okay. So, a man already yo, eh. Iya ma mu, are France girl, iya ma mu, iya wa, iya mu. Me di mu, ma we na ba, aro 2012, iya na do re. E Sandra na no do ma eme. E Sandra na agu me ti ye with you, o wa bi e keke ma emi emi. Iya na ever. When other na the mota, ya na eva, ya na ligo sinye. When no ma ya so aga ya ma mu, ya idege, ya wi me ye kere, ime nwe no kwa, ime ni sa no kwa, ima taxi, ime ni ya ye, ya me nwe no kwa, ya mo ni sa no kwa, ya na do ayi go gbuna yo. E sa na kwa me ha ma go no temi ya, no paki pa, o ligo no ya mo wa, o te na wi pa. I? E sa na mo mi no, eh. Kama we this your one. Kama ona yigo, ona yigo ne, ona ya mu wa no si me a, e no le ni e. O igele kokobiri na kokobiri te, ona do atie we, o ku tie we, o ma e die. Igele kokobiri ne, kokobiri ma ne no yi e wu na, ona do atie we, o yi e, o gi wo no e, o ma e wu me wa gbaro a. No, ma e we, no do ma e wu e, me wa gbaro ya ga e we, me no ka ya me wu, ikere gbe ima pono, ima macho, ima bigi, ona yigo akulele, ona yigo akulele no do ni e. O do ye ba ga no we ge ni. Eh? Na, ege no ya send go. Ya send go girl wa we. Muti ege no ya send go girl wa we, we dey aware. Ima dey aware. Mommy. Ima dey aware, okay. Ima dey aware, but he don, last, last, na do aho we. Ah, e go paro ni ato e Sandra. Even e go paro e, e obu mere we ge ni. We ya do lele ne gbina. We ge ni mommy. Ano eme ma na o the girl. Ona o do lele ne gbina. Ma na avoid, na we gbina, idu agbina ye bla, bo ye na wa ti me, wa gbina ye wa e bu pa ze na valo me awa. Igwe nene ga de me ime ko be tu sisa good afternoon, eme ke na gbe me ram de boy. But today na ma wuna ni ero kpara kpa igbe na do kan. Na, a ogu gwe na no wa pa wa eva stage. So wa ma wa se kugbe, ina yigo inye ego no simi ai no le ni ye. Ele ni. Ye ko be di go nene ya mu wa. A wa water mu gwe be, a be omu we ye kolu na eme ni Sandra ta. Mommy, last last ya do any ya, mommy. Why ya, eh? Because ikpe ato oge. Mommy, mommy, no, we gume ne Sandra do ma eme. Sandra, where lania? Call Baba na ma we fia no gi ye call. No, mommy, say wa boni. Oma. We gi ye call. Adam, we see. Sandra. E brother na nu me picture ma me be no tege e dure line. Obo kan o call na. Guy, Kevin o, nore Paris. Yo tie na. Hello? Hello, mommy, you know what? It's Sandra. I want my guy call you, Wamutia. Hello? That way, this dey talk so, eh? You say you no get, you say this no get any contact, no get any business. You understand, mommy? Me, I think people not quiet. I don't feel like this talk. Next time you need to make sure you never make sure this name. Three. That's what they get. Man, this not property. I know we. This is a good type of that one. So that's what they got. Man, when I dey follow five years, like, this type of time for proud. Since then, I said no that Kevin. So I really come Paris and I said no that Kevin. I know that Kevin. I don't even know that it's girl woman, not girl woman for us. Me, I don't know. No, I don't know. Also, for me, what they talk. I don't know. So Kevin, okay, say, Sandra, say mo uje. Say he want settle down marriage. Say if after he marry, why his first person don die, he don reach one, he want more than 1 year. Say after 1 year, he wan marry me. I no use money say bribe Kevin. I no even get that kind of money because my family no be poor. Okay, now, hello, Sandra. Sandra, wait. Why you give Kevin? Wetin make you give am money? Mommy, wetin make me give Kevin? But tell me say he wan marry me. If I like this better, she cannot wait. Kevin say he wan marry you, na make you give am money. You know, say one man me say, "Then I give money for me, say carry one girl for." So if you say carry one girl for, so I think the girl for dey work. I no stop this all go work. Now so okay, I come for Philippines, I reach better boy as my. Now so okay. Now so I come give this girl, I come tell this girl, I come pay. Come carry the money for Spain, come tell me 4,000 euro. So I come get 2,000 for my hand again. Now I come say, now you also have the money, if I get belle, I will just leave her. Now you say you add the rest. Now 8,000 euro, 8,000 euro, now you send me the money. The three hundred Africa, 600 euro. Now I get the very extra, I will leave her. Say, if I don't get belle for her. Okay, now I wan ask you another thing. You and Kevin don date? Don date before you give am the money? Yeah, Kevin, we date, so don't let me, when I go for Okay, na your boyfriend. We date. Which year be that one? This one is about six, this about 2004, maybe 2004, something like that. It's not 6 years, about 6 years ago now, be something like that. Okay, you and Edith, this wife wey call, na you with her, who first know Kevin? Me, I don't know that one, mommy. But for me, but when they talk to me, I don't know that one. I don't know. So for the I no Kevin. I don't know that year, my first day. I don't know that. I don't know. But you give Kevin money, make take go carry house. I no give Kevin any money to go carry house o. Me, I no give Kevin that money. Eh. I no give Kevin any money. Me, I dey stay my own for. I dey mean dey stay my own house for this people. Only for go outside. You understand? Let me dey stay that side. Let me dey stay with you. Dey stay who? I don't know if they stay put. I don't know who. I don't really know Kevin house. One day for France. Then before you give, I don't give any money to my house. Eh? Then before you give the Kevin 4,000 euro, which work you dey do? Ah, man, me dey hustle that time. Dey hustle. Okay, you dey hustle. And Kevin know say you dey hustle. Kevin know now. Kevin know say me dey hustle. I no know. Okay, Kevin know say I dey hustle. Now, apart from that 4,000 wey you give Kevin, how much you don spend give Kevin before? No be 4,000, 6,000. The one I can give 6,000. 6,600 euro, no be 4,000. 6,000. 6,600. 6,600 euro. Na I pass give Kevin for hand. 3,000 be 6,000. No, 6,000 euro, 6,600. Hey, Jimmy, 6,600. You just open account and give Laboy, my sister. Eh, why you go take risk like that? Why say they date you? They no dey do am. Mommy, na wetin the money you buy for that money? Me, I no even ask like that girl is one say 6,000. He go say yes. He go say he say Kevin na he do the junior brother and girlfriend. Say he help her carry level come. Say he trust the Kevin, you understand? Bro, say that one na 200 take come France. I say talk to me say the Kevin no say dem go use my money. And this Kevin, make I tell you, Kevin na very quiet boy o. This Kevin wey you dey see so, very quiet boy. That time that they come my restaurant, say they be number one, the best customer wey I get. There be three of them like that. There be H I no know. There be three, yeah. E get one wey last come from Italy that time. They still carry am come. This boy na very nice boy. How you go carry money? Who dey call so? Allow am make e talk. Wetin dey in that the power for there? Wetin dey the Kevin? Na no juju wey you no know for that for this world, Kevin. But juju wey you no know for this life, you no dey. So wetin? Now you wan come talk say na ojuju take collect the money. Wetin dey in that? You wan come talk say na ojuju take collect the money from you? When no calling, I got a call get one. Wa call ya fia. Yeah, the mistake for dey work. So tell you the go let it doctor well well. Maybe that now when they go again, but that time they get good job. Ge guane, ge ka guane, se na fi owo e, ge guane. Ge guane. Ah. Hello. They even dey tell you for here, ask them, when I even go, when I just dey talk, I go for, I say, they even dey tell you, 2008, tell you dey beg you, say, make me come back to my place, I even come go out. After police go marry, I say, lie, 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 I don't dey gree. After, if I went there for own house, you know, ah, why this dey so many people for things, oh, me no go stay for Kevin, eh? Me no go there. After they ask me to that time, 2008, tell you dey beg me for space, say, make me come back. I went to go my first daughter. He say, no, me. Wait, no, I won't come. Tell me dey beg me say come back to me. I don't gree. I say, I want to not give my mama money wey you give, so I still not give my money. I don't dey gree back. Boy. If me I want Kevin, I will collect Kevin for that. This how I need to just put two get the one get better for Kevin. I go collect Kevin for hand, but I don't want to tell you. Okay, now you say, wait, wait, wait. You say Kevin dey do juju. When you dey do ashawo, do juju give you make to dey get customer. That one na truth. I no fit put lie for you. Kevin do juju give me, yes. He do juju give you make you take dey do ashawo. He do give me. If na let me tell the customer I like. How many times he do juju give you make you take do ashawo? Well, I don't think maybe it's not only once. Now I see. But how much you give am wey you take do your juju? How much you give am? I get only say go. I get 140 euro that time. Say go am. How will you allow your boyfriend to do juju give you? You know the meaning of that juju? Because he wanted, tell me they go for people for Paris for there. If many girls there, let me tell you, when they see no Kevin, they'll still stop putting like food. But Kevin, they go, when you see your go, and they say they use, they say they get money. So Kevin dey do juju give many girls for Paris. They do get things. They give us, they give get things, they do get things, they also that time. So me, I really believe say maybe na the right thing for me. How you go give black boy 6,000, almost 7,000 euro? Ah, no, they no dey do am like that. No, you take get, take settle down. People wey dey plan that kind planning, all of them fall. Say, "Ah, why you get, say, I was settle down." It's a lie. E no dey work. E exist. And the Kevin na Egwan, very nice boy, Egwan. Three. Igwe ni ye ka gwan ne we ke gwan. Hello, gi ye ka gwan ne. Okay, okay. As I see, put him body, no stay for him body. Wetin dey when man take finish for him body, wey dey see so. Wetin dey night, the pattern. When you see happen, can they, I don't know, can they, I don't know, get, they give his money back. I said, tell me what you say, why you pay this money that time? So then one of my girlfriend, his boyfriend, I thought, okay, I want to this my family get this direct for this money matter. So when he say he wan marry me, if I let go this night, I no wake up. I put like for Kevin, yes. Let me okay, if I want to get say he wan marry me, you know when they come, because they see me. You don't come, they come see me when I just dey come. Okay, Kevin, they come from Nigeria, Spain. He dey come from, they see you for Spain. Then that's why when I come leave France, I come come back to Spain. Kevin don from Spain, from France, come greet me. He don come greet me that time. 2008 for here, Kevin say, they say, we want me, I come back to us. People say, I come back to us. Say, not me. Say that the king and the king. Ask Kevin, now he say, like, me, he come put me, come put me, like, Then how many years? Wait. Say that my husband, don't put money for this. Okay, never put money for this year. Me, myself, for 2008, 2018, they come to our bed, say, you want come back to me. Now, they want to ask, they ask, like, for me, but I bought for that. Because who I bought for is quality. They not cost heavy. I'm not regretting who I bought for. I love the man I bought for. What are you saying? The man I bought for, we office for, the office for there. This is like for get quality for, the remain go to that other place. You don't get what you want to. How many years? Now, me, I can't get business. What do I do to come out and see my picture? You see my picture, I can't come and make them my money. Now it's come. Una give me Kevin number. Kevin, you know me, I know you. I get the number. But if they want, I think you send the number. Send Kevin number. May you wait. Sandra wan call. Dey listen. Before me, I will talk for this matter. Sandra, umeti call. Dey, Kevin, back, me Kevin wey no call him, Kevin, me, you. Wey no call him. That one wey I blame me, case now. Hello, God bless you. That one wey I blame me now. Hello. Mommy. Hello, Mommy. Jay. Give me. We no don want to say, you say don't be a problem, go no more, want to say, I don't know where you are. Sister Sandra, you know wetin talk? He say whether you know where Kevin dey stay. Do my own one, Kevin stay, give me Paris here. Friend at that time, whether you know any house when Kevin dey stay. Mm-hmm. Kuwa kinya aka friend dey Kevin. Hello? Omaro no e Kevin a. Hello? Iye atọkpa e. Ise. Ọba atọkpa iye. Ise. Yo, you know, matter ne get it go kan ba ban, you know, the way go you worry. The I may say to a matter of ma. Oga matter oga be Sandra na no ga egun ayo. Okay, because ne get it go kan ba so ni be go you worry. O me se wa gun ayo me se. Okay, okay, no worry. Hello, God bless you. Unless Google we Kevi. Hello, Mommy Zora talk be. Ise. Ọba talk be. Ise. Mommy na. Iye ya we comparison. Okay, well, yeah. Since 2012 and 13. Iye we ekezi me le peke, ekezi me le peke sinegbe. Ai lepe de no lepe bona. No mo iya. E to vision ba no re obiagele, no re la connect, to vision ba no re, o vision ba no ke. Vision ba no ke no dore, e to so re mo imo na egbe. Okay, pastor, e pastor Ademola, e church pastor Ademola. Emi na iye le pa me tie edit na e. Eni o na ma edit ve Kevin. Me ga na na gbe na jo na. There's nobody na ma le pa me ke edit ve Kevin. Ve Paris. Ake le pa edit ke so ka le pa. Mo de le because of ka lo ba mo de di omo ne last year le pa do bi omo ya ma. Na ye yi me de Paris ve the same system again. Ma ve the same system after 45 minutes le Paris. Nene, nene wanu we ka no koma ni ye be church. Iti ri calculate. Ọma wese. Mami Zora talk be. Se. Iya, ima. Oh, dọwanu wa i blame matter na, dọwanu wa blame me. E comment ma no no pa e gun yo mo me de do zanzan. Hello. Mami Zora talk be. Ise. Lo we lo your side. That Kevin matter wey we dey, wey dem dey talk just now. You know am? That Lepa Kevin, Lepa Kevin, na since 2012 when Lepa just come Europe, when Bra Kevin come Europe, na that time dem just know. That time sef, no girl go even gree near brother Kevin. You understand? Because say dem don see say Lepa and Bra Kevin, e don tey wey dem know their, e don tey. The year wey Lepa come Europe, na that year na e dey come Bra Kevin, it's 2012. You understand? Na e don tey, they even the Sandra wey dey say, e know say Bra Kevin and Lepa dem dey waka together. E know say na Lepa and Kevin na dem dey stay together. Imagine you dey friend man, e no dey carry you go him house. If e wan fuck you, e go carry you go him brother house or him friend house. Which you no go fit ask am say where you dey stay, where be your house, where your cloth, where you dey stay, you no go fit ask am. Now you don feel say you don fail for that one, say the boy no wan pay. You come dey say na money. Even if say anything wey you like, make go do. Money wey dem say do love love, dem no dey pay am back. Na sweet me sweet you. Then you no get where you wan carry am go. You understand? Lepa na I say no that, na I say no that Bra Kevin. You understand? E don tey there, e don tey two of them. Okay. Thank you, mommy. Thank you. God bless you. My sister, beg, na aro eva eso se na. Sister Sandra, aro eva o eso se. Ideni do gwa ye me na. E pa pe wi ya so se o ni get temata. E must to temata. Ọma ro no gwa. Ọma be ye ro a, ọma ro no e brother Kevin a. Ọma ro no ya. Wa no e that day na wa o ya. Wa o wa no wo kan ya. Ima o no ma do contribute jeme na. Unless u ta u wen ya. Mommy yo egege or I carry friend and a boyfriend me we no. Or that for me we no. Ike me ni ata. Wa o ya, u no am. A boyfriend we no a, where you go a. Ẹ to oge o. I want to talk with Brother Kevin. Rie number ghe gun me. Ike me ni ata. Tell your husband make he call. Oga cannot call. Brother Kevin, call. Sister Sandra, send the number, come give me. Ika tie ne ya tie ọma na mu ihe me ni ata. Ya sa se me na wa. Hello, God bless you. Ma no pa gwa ye me na eh. Hello. Mom, Bota. O sa ti we. Wa to ye, wa to pe. Ise. O la di ke call. Mommy la, when a Kevin, when no call you, when no make na e ke no, as your man no te matter we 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 vana. When no, oh man, no problem, me ta, me ta na na. When no call. Okay. Oh. Okay, Kevin. Star Edith, when I wa we call. Iyo ma ve no eme. You see, my phone number is not going. Maybe network, you know. Sister Sandra, call. A number ni when we gumewo. Sister Sandra, the number re, ya tie, o mana mu ye gi tie. So ike eme ni ata. O mu, o defend egbe. O mana mu ike eme ni awa gun akan. Hello. Hello, ma. Good evening, ma. God bless you. Hello. God bless you too, ma. Mama, brother Kevin, brother Kevin K. Colley, when he said get it, I'm going to say, I'm aware. In a way, he made there. Why is he going like 50,000 a widow? Okay, why are you many here? Ya rie your waza. 30,000, I 15,000. Yes, ma. Ma ya rie ni ya. Okay, me no guana e Sasha Afro shop, you know. Okay, we Belgium. Yes, we Belgium, ma. How you gele, eh? Yes, ma. I saw where my river dog, ma, be a miracle. Okay, baby. Abia uwe. Ma be a miracle na rie store, store where wa kpolo, abia uwe. Ewe, esho bi me ye tun, ye ore, Iswan village no re Belgium. Okay, okay. Omo pa ni ye miracle moment. Yes, ma. Yes, ma. Okay, mama, after then, if you need to wait, ma, when you wish you happy birthday. Wese, wese. Ko wese. No, no. Mama smile because we can brother Kevin back here. Where? Happy birthday. Wese, wese. Ko site. Okay, ma. Wese o. Okay, wari e yo no yes, ma. Receipt. I think Azana no re mama. No re show when now. Riejo. Riejo ni yawe. Venu ta. Okay, ma. Okay, wese o. Okay, ma. Wese, mama. Okay, ma. Okay, take care, ma. Brother Kevin Mako. Imama no. Owoge Kevin, ihe agwa o. Sisi ma mie brother ya tie we were gbe. Iyo ne brother Kevin call. Brother Kevin who call? Who call? Call wa the pillar of. Hello, mommy. Ela wa we wo mo phone ne. Mommy, mommy. Ge na wa we wo mo phone na wa we. Hello, wa travel, mommy. O travel no baga aju anu rie me. Yo ni ka gwan gwan ne before ike gwan. Koso e me ma wa ku. Ọmọ, ọga bá mi, ọmọ mi máa ń wẹ̀ ní à. O e me na, so yo ni ka gwan gwan ne. Ike me na ya ta e won. Okay, mommy. Rie no baga me. Rie le WhatsApp le ma nu tie la dia. Okay, ni ya di le WhatsApp ke. So, Ọmwa ni ma rẹn. Those are the best customer ni gha mwẹ vbe store. But iwe because na the best customer ni ghe tẹmwata, ya tẹmwata, but the respect ni ye gu ni ka gu guan ni. Wa dan mi yo. Gi ye guan sokpan tẹmwata. Ọma na vbe tẹmwata, spirit mi a vbe tama mi. Okay, ni pick the number. Hello. Hello. Come on, me, Osatiwe. Osatiwe. Yo, ni koge Kevin ya sa ni, me te guanje. We Kevin, a woman na ya ga guanjo. A me ti ọma no ma contribute. Unless u ya. Okay, no problem. Ite, I'm not saying nothing. We are U ga ya we guana. Wa ya ya? Iye ya, girl no guani, o seven no man stand. Kevin Paris oje. Because no seven ya, but you go need to spell again. No, not yet. Ona ri ege, but ihe na wi ya we ni negbe since how many years na Kevin ma iri go ni ige oteme. So, me ma gire mi oteme, me mi gire Kevin ire ya, me i beg yo, nya gwa line, but we voice oteme na hi. Kevin ma iri go na ne, oteme since then, me ya we Kevin ma ya si go na, i go na ye kwe Kevin ma yi na. Ona se me na se wi me are gwa yo. Me wi wa ma se me o ta ni me oni me ne Kevin, Kevin ga ya sa, ike ni ata. Kevin o friend GT. E government ya se GT. O gere Paris de mani. Okay. Otun e go ga friend GT. Kevin. Mudia. Why not seven? I don't know Kevin. We mudia ne otun we e we e Kevin ga friend GT. Otun e. Mama, oteme mare, gbe Kevin, the friend ni ati GT, you understand? Oteme friend, ne, okedo, we, o friend GT, you understand? Kevin ma, oteme mare. Okay, otun mare, okay, ke otun ya, oni, GT. Because oteme kese. Oteme kese, are Paris ya win na re ni. No, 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 okpene, so many years. Okpene. Okpene, vegeni. Ote suppose ne Kevin igo ni na, igo ni ve kpolo, ove tigba, ove tigba vegeni, o suppose no ni se le ni na, ne. Do ma ye ni ya na le ni na, me wa no. We otun e go ga friend GT, wo keke odo ya yan ma ka e. Because otun ta ba na we, okpene ke a friend. Gẹni ma e. But otun ta ba we, okpene ke a friend Kevin. So, ta we, GT ka friend. Okay, do friend yen. This oka friend, but no, sene ka wa de kun Kevin. O ma re re go friend de girl ni ati edit. But again, no sene ri ya do e, love re mani no, ma iki e, bana ya se gbe e. Iya vi e se le do good, bana e go ya mi da le do se gbe e. Ọma wẹse, idene mi a tie Kevin. Ko wẹse, una we to we. Okay, ni a tie Kevin, Kevin re Paris. Good evening. Na this boy picture dey with you so, ma look away na this boy. Na him. Mommy, good evening. Na the boy, na Kevin. Ọma rọ no send the picture we e on. Ona even me ya bu wa ya dey. No me girlfriend. Hello, mommy. Hello, na Kevin be this one na. You send me the picture. Na him be this. Na him be this. You know am? Come, mommy. AJ. Yes, oh, mommy. He don try disturb me, talk to me, say he wan marry me. He no get wife. Him mama don die. Na him be the first son for him mama house. Abeg. I come say, okay, if you wan marry me, you no fit tell me. I say, you go dey come, I say, no. Ma I go your house. Ma I say, no, your house. He say, na him brother wife, na him dey stay with. Eh? He say, na him brother wife dey stay with. When he go reach him brother wife, he go call, he go tell the people. Wa mudia, wa ga call him. No, he don old, he na for Isha, but he never get wife. He wan marry me. I say, okay, me, I wan settle that, but ma I say know you well. If I no know your house, I no go fit marry you. Now he come go register. He come tell me say he don register. So, Ati, now marry Lani. So cause he come say run. He no come gree carry me say ma go know you. Say, as he call me, I no come dey pick him call. I say, I no know your house. I no know what I go use say do. When he call, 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 I no come dey answer like correct. As I come see the picture just now, I surprise when come say you don get wife. Na where, who share it to? Even you don see, yesterday, he send picture go give one of my girls a place after Paris. He dey tell that girl say he wan marry the girl. The girl get two children. Say he wan marry the girl. The brother don even die. Now the girl come send me the picture this afternoon. Say, "Ah, sister, you know this place? Know this boy?" I say, "Ah, me know this boy. They dey call am Festus because na Festus I take know am for Facebook." He say, "Eh, he talk say he wan marry am." I say, "Abeg, I no go area o, no go marry." This afternoon, now we talk the matter. When I see her for media just now, so I shock. Thank you, mommy. Na when Kevin toast you, when? When COVID, when I jam, that is 2016, for Chateau Rouge side, e get one mommy wey dey do euro to euro before. When I wan go do euro to euro, na me take see am for that restaurant near for that my cadet. Now he come run follow me as I wan enter metro. As he run follow me, say, "Abeg, make I give am my number." Say, "Why you need my number?" He say he just like me. I say, "But I wan dey try dey give am." He say, "No, you see, sister, all of us na Nigeria, Nigeria." I say, "Okay." Na so I come take give am my number. As he come dey disturb me, he come say na Isha. I say, "But no vex. I no mean say I be raised, but I no wan marry Isha. I no wan do anything with Isha person." He say, "Okay." Once he come know, he say that if he come know my place, now he come know my place once. As he come with taxi, according to him, Wait, wait, Kevin call your house. Wait, hello, my sister, wait, wait, hello, hello. You said Kevin call your house. Kevin, he call your house. Yes, I know. Ati na wa get one. For me, he come stay finish. He come that day, not say he no waste time. He come comot. Since that time now, I no come see am again. Almost 4 years now. That is last year. Almost 4 years. Almost 4 years. This affect us. This thing wey you dey talk, That is last year. This thing wey you dey talk, if e na true, if you drink water, you will have peace. If e na lie, if you drink water, you will not have peace. Say amen. I get the picture for my nana. Na she scatter send am for you. So I say, "Mommy," before I first talk, because I no even call you. I say, "Mommy, na this man." Even the picture my friend send to this, so me go scan am for you. As he come this last year, because now he come fit come here, he come make sure my say, "Ah, if my voice look familiar o." Now he come make sure my, I say, "Yes." I say, "No be me, he come my house so so years." I say, he say, "Ah, man, no vex o," because na Belgium he dey sabi na, he dey stay, but he no be here he dey stay. But now he don come back to Paris. He lost my number. I say, "Okay, no problem, no problem." He go say, "Okay, if he like, make we continue the friendship." I say, "Okay, but I no know that area again." He just really need me. Mama don really die. He wan marry. He wan just settle down now. I say, "Okay, sha, make we look. If e possible, e go fit be." This time when I wan call, because that first time when he come first dey talk to me, no really get it. But this time I say, "Okay, I go gree, but make I first know your place. If I no know your house, I no go fit friend you or to marry you." Na because of that, my tell you come say wrong. I no come hear from am again. Okay, thank you. God bless you. Mommy. God bless you. Three. Hello. Hello, mommy. Omagiri the number. You go only add your WhatsApp. Oh, my mommy, no, he add, he store your number to add am to find am for WhatsApp. Now, no conflict. Okay, well, no, yeah, ne doctor, ne doctor. I told me no be doctor. Oh, mommy, no. Mama, we give me add we. No be doctor. Give me add we. Okay, add me we gbe add. Mudia kole ya kole Kevin Kevin ata. Ngore WhatsApp nana. Abi kpia ya ni mo kwo ni ato se ge we. E ya ave adia. Miyere atokpa e. Ise. Oba atokpa e. Ise. Iye mi ba mi atokpa e. Ise. Toje na we ne ko ni bi agbo kan ba na bi wa yo aba. E o mese me Kevin Magwatana. O mese wono pa egun mi e mi o roto. send me. Okay. Come. Maro wa talk by you. Wa tora mi. He send me. Emene esani no gwa bo bi esani. Oma tore. Eo, oma gwezoge. Oma gwezoge 1, 2. Oma we tie bone Kevin. Oma we Kevin wiye. Oma we emigo ne Kevin. Oma we Kevin fi wana obiere mata berio. Hello, send him the number now. Hi. 3, 3. Hello, Usanda Enia. Hello. Emmanuel, mommy, mommy. Dem no mami, I mo gbe message gwe na ma we na gbe message. I swear to God, mommy, I swear to any cow, I no see any hi from you. But ma ugwa gba gbe ge gbe na na ga ugbe gu me we which number? Yeah, I swear to God, you ni ka we vinye bana ya, mommy, look by mommy hi. Gwa gi me ti we, gwa gi me ti we, ni we show ma na na. Iye ra mi. E ma ugwa gba gbe ge gbe na. Hello? Hello? Abi wrong number na. Go ahead. Oh, wrong number ya store. Come. 3, 3, 7. Hello? Mommy, sorry, mommy, this number when I say they call you, they WhatsApp. I don't know, yare WhatsApp. No, Bobby, yare WhatsApp. Because me na why I store your number, mommy. But I know bana me yare WhatsApp. You know Bobby me yare WhatsApp. Any number me yare WhatsApp, me say ya gwalu me man. Where if he ask, ya, he can't come on seven. He can't come on seven. No send you any number. Me when no send you, I send you number. I give you no me na go send you no. Oma. Wait ma. Okpia have a serious girlfriend. Who take a girlfriend you were? Who take a girlfriend you were? Very go. Agbe computer, agi je vege na agbe Facebook. Ekenu tota ya na me picture we gwe. Oko etiye we be Paris imwela dia. E unyi me we wa ya vote nu wa. Wa ma a be ta. U ga e chen tro, e va ya nu eri o, i go ye ya ila dia. Oko nu wa je we Paris. A wa mwela dia. Oko nu wa e pa. E pa no zele lo dia we, a wa mwela dia. E ma na na sen ku. Ita wi o wa. Awa me gbe gue no ma. Oso me ti do ya do agbe gue ke ni e program mo do da do wi. E mo mi jo da ho ma e te mata. Iwa te mata. But ike gun e ka ti e we ni no water ni. Venu ya gwi me gun mi ya bo yen. Ge o wa vie picture ge ya ware. Okay, mi no ba ge ni. Let's call him. Ọmọ na i pick, i tẹmẹ ni ata. Ọna imi obi eke mẹ bẹ dọbe, ọ ẹ wi mọ tai. Iyọ ẹ ọ mẹ. Ọmọ na mu, brother Kevin ma na mu. Nu different egbe wẹ be 2000 something on the line na. Ọ wẹ fo. Ukpa ya be tie wẹ, yi tie wẹ, ya. Hey, hello? Hello, brother Kevin. Hey, Hey, my sister, good evening. Sorry, who is this? Sorry. Hey, God bless you. You know who dey talk? No. No, the voice look familiar, eh? The voice look familiar. Think am well, think am. That woman wey get restaurant before for Paris. Iyore. Yes. Ah, long time, mama. You don tey. Long time no see. How you dey? Na dey fine o. Good evening. Good evening, my brother. We don see na our church we even see last. Na church we see last. God go bless you. I know you na, we be one na. You remember, man? I already call yourself the other time now. You dey always call. I talk am say you be my best customer when I get the time when I get restaurants. You no dey make problem. No be lie, no be lie, no be lie. You and your brother, una be three like that. That's why I like to call your restaurant. You dey laugh. You dey hard working. Everything say because you too fine, you too fine. You just dey, you know, honestly, for real. God go bless you because some matter come my table. I say I know you, you and your brother, una too dey nice. Una no dey, una never hold me as all of them dey owe money. Una dey pay una bill complete. Enjoy una self, una go home. I said this matter before I go talk am, I need to call you. So Edith, you know, Sandra wey dey Spain. Sandra, yeah, na my ex that time. Okay, na your ex-girlfriend. Okay. Yeah, yeah, she say she give you 6,000 something. So you say you wan help am, una bin wan settle down. You tell am say make e bring 6,000 something, make una take carry girl. So now you no come give her the money again. Na my member she be, she dey follow me. Na she come report to me, send me your picture. I say, ah, I know you now. Yeah, yeah, yeah. No, me, I fit call for WhatsApp so that me, because I no dey around now, so I will talk well. You see me too, I don't know how to lie. Understand? So I don't know. I never lie. We never lie. So where you dey? You no fit talk. I for say make you talk am because na public dey carry the matter come. Make you for No, I know that because me, no, me, I no dey around. Understand? So this matter of the matter we say, eh? The girl, she's too stubborn and arrogant. Okay. Understand? So I don go meet am for Spain. He don fight me two times. That kind of person I wan marry. Okay. The first one I go meet am for Spain. The problem come. I go for the house, go meet her friend. You know who tell that some person dey there. The one I get one person put for house. Okay. Now see. No be every time we dey talk. Understand? So I really help that girl. The day when I know Sandra, you know say na me and person dey stay. I no hide. Na the first one I talk to her. She know everything. I tell her everything. Okay. That time, that one I see the trade. I call her, this girl dey give me wahala. I dey love that girl. Okay. That one dey Paris. I just say, yeah, you dey give me wahala. You no dey hear me. Understand? So, so as you be now, you need okay, you must okay. But na so you just dey, you know everything. No, no, there's something dey talk for you. Understand? So, No, e just good as you defend yourself. So, Brother Kevin. When I even hear the boy, I hear say, ah, then you, why you need to say, I get respect for you, so now that person cut my phone. I know. I know. Right from the one, you dey get my respect, give me. I know. People that you do not get tomorrow. Understand? So when I dey respect you, when I dey call you, you respect me, and you know my brother. Yes. Understand? So, I no be that person with bad. I no dey collect money for woman I want to know. When they say me help am do, he lost. If mommy, I will call you for WhatsApp. Eh? I no dey, I will call for WhatsApp. Okay, make you call for WhatsApp now, make we clear everything. Because na public dey carry am come. I just want me defend yourself. Understand? So, he say that, that's why he say me if I, especially, he say that if I do something. Well, you know, I call for WhatsApp. No, I call WhatsApp. Call WhatsApp. Okay. I call for. Mokpa no eta ni e pick. Owe mi ye we, ye tama we ya wo ko gba se. Ya wo ko gba ro, ye ma hide anything. Ye ma hide enu e. Gwa mu dia ne. Ide na do zanzen ne ne mi. Thank you, my birthday account. Waya wese o, e birthday ve wa wese. E o, wese, devil no know him from Germany, wese. From Holland. Somebody send me gift. The money na after. They no dey talk like that. Fair wait. Hello, we Jamie call. Hello, mommy, Osaitiwa. Osaitiwa, wese be gift nuri. Mommy, Osa Adeba, wese logbe. Ogbe ise na ko. Happy birthday in advance. Wese o, wese, Osagwero. Ọmọlẹ́jẹ̀ ẹ o. Ẹ o, ẹ manage. Ọmọ Osa Adeba wẹ. Ise, ise. Ko, wese o. Wese. Bye bye, wese. O, wa wese. Brother Kevin, may you call me now. Oh, irresponsible. But man, nene na wa do sunu. Very responsible person. Bene wo ya ugaga se, o ma ugaga one day. I don't know why. Yemagi calling. Mommy, send me your account. Wa we say, oh, they no need to send that account even again. A birthday, me, I go so, oh, from Russia. Mommy Jero atọkpe ise, ọba atọkpe ise. Enu je ije n'oge, ije n'ọkụkọ nọ. Laa wowo je uwe manager nọ na birthday gift we nọ. Manager we rie, ma rie manager na rie we na. Wese Osadeba we na e manage. That woman wey you dey talk so, wey you send that picture, wey dey come talk that thing so na lie. Mommy, you use as you. Salopua. Brother Kevin, Umahi calling, eh? Brother Kevin, you no call me again. Mani, you know, you no back. Hello, yeah, take get one, yeah, man, and my son Johnny. Hello? Hello. Hello, Bota. Osaitiwe. Koje, Osaitiwe, koje. La, la, mommy, egwi ge, viewers we hin. Because in here, pa call we no the way, we nika one of the UK. Iya ke charity. Because no the man le like, even we no the ba me do ake. Owe ye ni go da fun no ya di motor ni e Italy, Padova, e di sa da fun me. Owe e di so sa zuwa, o ni no ta le no de. Mo e sheti no ha ni ni, ka na me la me no dan yo me. Three. Mutia, Mutia. Three. Seven. Hello, brother Kevin. I no see for WhatsApp, o. Me too, I dey try to do am too, I no see am. Abeg, you fit get me, you say hi. But you dey WhatsApp, you dey WhatsApp. Yeah. Okay, me I go again. You dey for WhatsApp. Okay, mama, well, hold on, eh. One, hello. Well, hold on, eh, mama. Oh, wana wa me problem yare wu pa, eh. Ah. Igwe nu we hold on, eh. Go we ka finish talk, brother Kevin, ane. Worry, we a do talk, we hold on, eh. Oh God. Wa gha ipiri emi ya kuku gbe vbe ukpa wa mudia. Imamio, imamio. Ujebe, then he send the account wa wese. Imamio. Brother Kevin, mommy o, mommy no sunu. Brother Kevin, I no see am o. I no see am for WhatsApp. You no see me? I no see am. No, no be like you dey use. Make we talk now. Okay, Mama, you know what I wan tell you so, eh? You see me so, eh? I no know how to lie. You see me so. Me, I no talk money. You understand? So, you even tell say make I leave where I dey. Where I leave, get my woman dey. I say make I leave am. You even give money, make I take rent. I say, ah. I say, you give me, I take rent. I dey look am. Mommy, ah, the time wey I wan give money, money wey I take do, wey I clean almost 4 million. Say no, say no, say make I come click. No, say go beg. So I say, I no need that money. Carry that go, go complete your house for Benin. I no need that money. Ask her if I lie. Okay. I no dey chop woman money. I no dey chop woman money. Ask her. The one wey dey talk say give me, he give me 500, 800. This one, one gather, no take do things. Na him dey talk so. Okay. He no count money give me. Okay. The thing wey talk, mom, no, that's why say me, I fit, no one no feel, I no feel lie to you. 'Cause I know you. That's the truth. If na police, dem go come make things come out, still talk wetin I say so. After that, no be, you no call me. You dey straight say, ah, Kevin, daddy, I say, no, but baby. He say, that money wey they gather, they don complete o. Almost, if I calculate that money, e go reach like 4 million then. Say, make we take settle down, make we go venture. I tell am say, no, why that money go house? He leave that money for house 1 or 2 weeks, he call me again. Make I come carry the money. He come tell me say, na you know say I no serious. To man say, carry that money go house, go use am complete your house. You dey hear me so? Na now you come talk say, e give money. This na this, na this. I take give money, that money wey dey talk so, na so to say me use am do for only, only, only. She tell you say make you leave your woman. She tell you say you leave your woman, make una settle down together. He tell me say make I leave am. He tell me say make I leave am. Mommy, na due to her character, na make me don leave am. The last one, the last time I go meet am for street, after wetin happen? Wetin her friend, her best friend go dey call am. With that one boyfriend, go dey call am. Well, if you like drink, you sabi drink. If you drink ogogoro finish, you dey misbehave. If you no know mind, make police no come. Fit destroy, destroy everything. Na me dey stop am. The time wey she even get belle that time, they get belle that time, I know. Eh? That one wey dey talk so, as they do am, na like this, like this. The thing no work. E no work. Okay, no just give you the money once. Na 500, 600. Ask am. Ask am, yes, ask am. She dey listen. E no work. Mommy, I no feel lie to you, eh? That's just the truth. Okay. Understand so? Now, maybe the Kokobiri wey e don frustrate am, because when e go for Kokobiri that time, the boy no come from and do dedication. He use am one tell me. He use am one tell me say Kokobiri don come and go do dedication. I say, "That's what he bought for." Okay, no problem. I don hear wetin I want. Yeah, number two, when e dey do work, you give am juju make take work, make take go road work. Mommy, I no give am juju. You know wetin happen? No. Yeah, I no know where his sister go for, I don forget the name wey e dey for Paris that time. Dem go meet Okokobiri. He carry am go river, go do juju for river. Yeah. Dem come carry one something come. Before we go work, we go burn am, we go dance smoke, we dey put eye. That one come, he say that one come say, "I be better person, I be good person, I get good heart." Say I fit help am. Say make he close to me. Okay, now make, but the juju na you do am give am. But he say na you do the juju give am. No, na one Kokobiri go do am for river, come bring am come house. I go say, "Wetin be this one?" Na Kokobiri go do the juju come give am for house. Go do the juju for river. Say the Kokobiri tell am say, "I be good person." Kevin na nice person, na good person. Brother Kevin, to me. Brother Kevin, this matter, we know who I blame, na you. You are the cause of this problem. You know why I talk say you are the cause of this problem? You get beautiful woman for house. And you don dey with Edith before you know this one. Why? See, ah, why Edith no belleful you, Brother Kevin? You are the cause. You are the cause. Na true, I just talk to you as a brother. You are the cause. If like say you no follow this girl, how could you leave your woman for Paris? You come Spain, come see another woman. Of how much? Okay, Edith no good for you, but na you with am dey the same house. Na you with her dey the same house, brother Kevin. You are the cause. So just beg your wife, beg Edith, make e forgive you, make e just forget this matter, you know. You are the cause, eh? And then number two, you are a Christian. You dey follow and dey go church. How could you do that kind of a thing? Leave your woman. The woman no go even know say you wan go see woman for Spain. E no good. You no know say if you get better woman for house, you dey waka waka, things go dey get as e dey be. You no know. Ah, brother Kevin. I dey hear, mommy. Na you cause am o. Me, I no vex with you. I just tell you my mind. I no go vex. The case of next time, yeah. Call your wife, make you tell her say make e no vex. You hear, brother Kevin? You are my person. Okay, thank you. I like you right from the one. I like you. I no need anything wey go hurt you. Something wey hurt you, hurt me. Just beg your wife and this girl too. Still beg her, tell her say make e forget. You no go fit pay.